Гадаада далайн дошхон танхимда, дээрүүшэ газарта хаягдаһан яһатан мэлхэн мүлхижэ ябаһаар, хуушан һүүдэгтэй дайралдажа, досоонь оробо. Тэндэнь һохор баһа байба. Ши ямар амитан? Хэн гэжэ нэрэтэйб? Би мэлхэйб. Ши хаанаһаа ерээб? Би далайһаа ерээб. Би баха гэжэ нэрэтэйб. Намда хэлыш, шинии тэрэ далай иимэ шалбааг шэнги гү? Үгы, тэрэнһээ ехэ. Аа, ойлгооб, эды шэнээн гү? Үгы, тэрэнһээ үшөө ехэ. Тиибэл хэды шэнээн бэ? Бүхы энэ һүүдэгэй уһанда адли гү? Һаял даа. Ши энэ һүүдэгһээ холо ошоогүй хадаа ухаагаар бага байнаш. Далай гээшэш оёоргүй гүнзэгы. Үшөө тиигээд захын хизааргүй үргэн тамарал һаа, тамархаш. Энэ мэлхэн өөрыгөө дээгүүр абана. Намда тэрэ далайһаа һайрхана. Минии һүүдэгһээ ехэ уһан хаанашье байгаагүй.